Mak keupeue nama habéh that Abian nyang minta péng? Boh kiban han taminta mak. Na teurimong droeneuh. Teukeudi meunyoe roh saudara droen nyang gasien beutôi-beutôi gasien rumoh geutan. Ibeudôh kafé jak peugöt rumoh keu gobnyan. Aneuk na dua boh gobnyan rumoh. Icok aneuk gobnyan dipeusikula lé ureueng kafé. Neubi droeneuh. Han, tapi nyoe ka ipeubuet igob. Innalladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu anha an sabilillah. Bèk tapike lé geutanyoe kafé nyan ikhlas dibantu tanyoe ureueng Islam. Mereka memang mau berbagi harta dengan secara patungan. Imeuripèe-ripèe péng, watèe ka sép ijak jok keu nanggroe nyang gasien. Peue tujuan awaknyan ikhlas ibantu? Hana. Peue cit nyang beutôi? Kon haba lôn nyang beutôi. Allah neupeugah lam Quran dalam surat Al-Maidah, "Tetapi mereka hanya ingin yasudduna an sabilillah." Dia ingin menghalang-halangi berjalannya agama Allah secara normal. Mereka ingin menghilangkan agama daripada kehidupan ureueng gasien. Alasan ka sép, ka lheueh ijok rumoh, ijok breueh, ijok nyoe, ijok jéh, ka mutang jasa, icok treuk, dan nyan kon kupeugah haba bangai, kon kujak tudoh gob, teujadi dikeue mata geutanyoe. Euntak ngon malam nyoe mantong jeuet lôn buktikan. Pajan na watèe droeneuh meunyo na neulewat keudéh u Jeunieb, neutamong u dayah Ruhul Mudi, kupeurumpok droeneuh ngon salah sidroe bangsa Aceh yang pernah terjebak cobaan Allah Taala yang brat menurut gobnyan dan ka brat karena ka deuk-deuk troe. Akhirnya dia menjual keyakinan berpindah dalam agama lain. Watèe nyan deuh bak media, dia bersumpah tak kembali lagi dalam Islam. Dia bersumpah tak mau pulang lagi ke Aceh. Pakon han iwoe? Karena jih dipeugah, "Lôn hana syedara ma ku inoe Aceh nyan. Nyoe pat syedara ma ku nyang bantu lôn." Wajar teungku lagèe nyan ikheun dan bèk neujak teunak gob. Padum na habéh jasa geutanyoe, padum na habéh péng sehingga tateunak gob. Ijih ék dipeutheun trok 20 thon. Hana deuk-deuk troe ka 20 thon. Dia mampu bersabar. Tiba-tiba syedara meutuwah dudoe cobaan geubri lé Allah. Nyan peulajaran ureueng gasien nyang na dalam gampông, titipan Allah keu geutanyoe. Meunyoe kon Allah Taala titip, peue pasai Allah Taala geuboh yub. Artinya Allah Taala menilai iman dan Islam seseorang. Di antara nilai Allah, ada anak yatim dan fakir miskin nyang geukeubah dalam gampông. Meunyoe tatiek-tiek boh ureueng nyoe, tanyoe desya. Nyang ahli peugah, han gadôh bala deuk-deuk troe nyoe. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Tanyoe tameulumpoe beu udép seujahteura dalam nanggroe. Dum na trép ka Teungku aman nanggroe, peue na tarasa lé geutanyoe. Nyan bèk na teumeunak teuh kupeugah nyoe. Bèk pèp-pèp, bèk na mupat, ilôn kon kupakat mupat ureueng droeneuh. Lôn keuneuk peugah, damé ka na, péng dum, dum na dum, leubèh. Soe peugah leubèh, Abiya? Hai thon nyoe, 4 triliun leubèh péng payah puwoe Jakarta hana habéh. Nyang beutôi neupeugah, hai han patéh na tanyong. 4 triliun neupike di cuba. Meunyoe tasipreuk ikeue meulasah, jeuet taéh bandum keutika. 4 triliun, 1 triliun 1000 juta, na tameuneuk péng 1000 juta. Mantong, dah idrop bidang kuno. Bak ma teuka hantom taeu dum nan péng. Bèk ilèe bak ma teuka muma geutanyoe hantom geu. Dum nan le, bahkan leubèh, kon le, leubèh. Nyang taprèh tanyoe hana trok agak. Kon hana trok, kon hana ijok lé awaknyan. Peue sit kon awaknyan hana jok? Kon. Hana neujok lé Allah. Tanyoe uroe nyoe neupeubala lé Allah Taala, geupeudieng-dieng nikmat ikeue mata tapi hana trok. Pakon hana trok? Amanu wattaqau han tatem peutrok. Pakon han trok bak amanu wattaqau? Karena geutanyoe hana tajak beuet. Dum ka tajak beuet hana ék tapeubuet, apalagi hana tajak beuet. Dan nyoe masalah di bagi geutanyoe. Rayeuk masalah nyan, maka tacoba lah pahami bacut-bacut. Pakon hana geubri lé Allah, rahmat han geupeutreun, na geupeutreun han jeuet keu buet. Artinya, nikmat ada, tapi kita tidak bisa mensyukuri, merasakan nikmat itu ada. Alasan hana geubri lé Allah, Allah neubuka rahsia. Walakin kadzabu bi ayatina. Hai manusia, hai, i kah pengkhianat. Walakin kadzabu bi ayatina. Kan ka lheueh kupeuingat lam Quran neupeugah lé Allah. Pat neupeuingat? Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah. Bék kakhianat lôn. Artinya bék kapeulikot lôn. Bék lheueh kapeugah nyoe dudoe ka kapeukon. Man meunyoe teukeudi lheueh kupeugah nyoe kupeukon bagi ya Allah, geujaweueb lom lé Allah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Han sép nyoe. Nyoe nyang ka geujok-jok nyoe han sép. Pakon geutanyoe uroe nyoe tidak pernah merasakan kesenangan? Péng na, bahagia that, rumoh ka lheueh, peurasaan teutanaman, dumpeue bèrèh, teutapi lé geutanyoe mantong tapreh seunang. Peue nyang teujadi bak geutanyoe? Hai takalon ureuëng lawét-lawét nyoe dum, rumoh lagak-lagak, rumoh boton, meutingkat, cét mewah, saboh rumoh gobnyan até geucét, trok 200 juta yum cét. Meunyoe tapeugét rumoh ureuëng gasien, lapan boh lheueh, gobnyan cét rumoh geudum nan. Gorden geuh, thiôn gorden, saboh kama rumoh ureuëng gasien yum nyan. Kaso geuh, 45 juta yum teumpat éh gobnyan. Meunyoe tanyoe meuntang maté, dah tajeuet éh keudroe tagusok-gusok keudroe teuh. Sayang teukeupéng. Na biya yum kaso duduek nan. Ka peugah tan mah. Nai meuhai bak nyan lah. Kurusi gob 120 juta. Saboh set. Uku han tajeuet duek tanyoe. Adak lam lumpo piah teureumpok duek. Iji peuduek kurusi nyan keu galak-galak, hana iteuho, hana iteuho mepet. Rumoh meuhai, AC lagak, dumpeue bèrèh. Rumoh raya, keuranik meuhai, lagèe nyang ka tangieng-ngieng. Tapi nyang hireuen teuh, nyan dub lagak rumoh, itanyoe tangieng rumoh sang ka teungeut teuh. Bèk ilèe tapeugah lam kama awaknyan, lam WC tatamong jubok, na ureuëng gampông geujak bak rumoh ureuëng kaya, bak rumoh aneuk geumun. Trok u gampông geuceurita bak ngon. Kok lagak rumoh. Kiban hi rumoh, lam WC jih leubeh gleh daripada lam rumoh tanyoe. Idroe kutamong lam WC, kon kuyak toh éh, tapi kuyak éh. Gleh ku bèe-bèe mangat. Itanyoe lam gampông pane mangat bèe rumoh, ilikot moh teuleubeueng. Hai kareuna gasien teuh. Nyang hireuen teuh, rumoh meulimpah lagak, kaso meulimpah meuhai. Teungeut ih, ilikot moh. Han teungeut. Até tatanyong pakon na éh luwa, mangat inoe, nyang jak peugah rumoh bèe raya keupeue. Nyoe nyang ka tangieng, nyang ka takalon. Apa yang terjadi bagi mereka dan peue teuma nyang terjadi bagi geutanyoe? Kon ureuëng nyan tok, ipeugah rumoh bèe raya, ijak éh bak hotel. Nyang até tangieng hotel leubeh meuhai rumoh jih. Mato meulimpah lagak. Miliaran yum mato ibloe. Tapi ijih, 'oh watèe ijak beurangkaho ngon Honda bro. Mato nyan keu ipeudong-peudong keudroe. Ingin menikmati, ingin membeli, rencana menikmati, tetapi 'oh watèe dudoe tersakiti. Kenapa tersakiti? Karena kita menyakiti agama Allah. Jelasnya Allah Ta'ala memberitakan dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Tidak akan pernah ada rasa tenang bagi mereka-mereka yang telah mengakui dirinya beriman, tapi sayang, dia tidak mau menegakkan perintah Allah. Akhirnya, Allah Ta'ala balaskan kehidupan geutanyoe ma'isyatan dhankan, hidup yang dalam keadaan miskin dan papa serta hina. Nyang geukheun ureuëng gasien papa, kon ureuëng hana breueh i rumoh ngu. Na ureuëng kaya, breueh leubeh i rumoh, tapi gobnyan bu geupajoh bak warong. Eungkot leubeh lam kulkas. Sama geuh. Teubiet. Hana lé mangat nyang kana. Nyoe balasan Allah. Meunan cit tanyoe pribadi-pribadi. Susah hana padum. Padahai masalah san sapeue tan nanggroe hana prang sapeue hana. Tetapi lagée-lagée hi lé geutanyoe selalu saja berada dalam kesusahan. Orang yang miskin adalah orang yang telah dicabut kasih sayang Allah daripada hati jih. Pakon geusabot lé Allah, a'rad, berpaling daripada aturan Allah. Peugah droe Islam seumayang that, keupeue tapeugah droe Islam nyang seumayang hana? Nyoe sama teumandum. Tanyoe peugah droe umat Nabi Muhammad, ngon sabab lahé Nabi Muhammad lahé seumayang lima watée. Na ureuëng ipeugét Maulid Nabi, seumayang han item. Nyoe sulet teungku. Tameuiman deungon Nabi han tatem peubuet buet nyang ka lheueh geupeubuet lé Nabi. Nuraka wailun deungoe. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neraka wailun, tempat bagi orang yang beriman. Karena mereka, kenapa orang beriman berada dalam neraka wailun? Karena mereka tidak mau melakukan perintah Allah. Peugah droe meuiman, tapi lé geutanyoe han tatem peujalan peurintah Allah. Nyoe keuh nyoe sabab Allah Taala tiek ureuëng nyan singoh dalam neuraka. Fawailul lil musallin. Ureuëng seumbahyang mantong geucalonkan neuraka wailun. Keusalahannya apa? Le salah. Seumbahyang hana khusyuk. Meunyoe meunan droe ku hana kuseumbahyang lé, hana khusyuk. Daripada jeuet ka thon neuraka, ka keuh hana kuseumbahyang ju keudeh. Ma hon jak droeneuh uroe kiamat, man daripada duek lam neuraka wailun, hana kutamong droe kuwi-wi keudroe kuwi luwa. Meunan kupungo-pungo droeneuh. Na pike droeneuh na teumpat laén deungon uroe kiamat, meunyo kon syeuruga neuraka. Pat tamita syeuruga ngon neuraka nyan inoe lam donya. Udeb lam donya siat, hakikat geutanyoe udeb di akhirat. Meunyo ka trok keudeh u akhirat, teumpat dua boh, meunyo kon syeuruga neuraka. Pilih salah satu di antara dua. Kiban cara kupiléh, tentukan pilihanmu sekarang. Kamu pilih syurga ataupun pilih neraka. Malam nyoe piléh. Pakon kupiléh malam nyoe aju? Gohlom teuntée na udeb singoh beungoh. Kadang ka maté. Peue maté lom mantong muda ku? Syarat maté teungku kon tuha. Syarat maté udeb. Meunyoe ka udeb, ka na jatah maté. Syarat untuk maté, beuna udeb. Kullu nafsin za'iqatul maut. Udeb kah, maté keuh geupeugah lé Allah. Jeuet singoh beungoh. Dari malam nyoe tentukan pilihan. إن الله وملائكته يصلون